Yo maté a mi yerno con mis propias manos. No con un cuchillo ni un disparo, sino con la verdad que él había enterrado bajo mentiras de oro y promesas falsas. Lo vi caer, no en un charco de sangre, sino en el abismo de su propia cobardía, rogando por una misericordia que yo ya no tenía. Y mientras el sol se alzaba sobre las ruinas de esa boda que nunca fue, me di cuenta de que la venganza no libera, solo te encadena a un infierno que tú mismo construyes. Madrid, esa bestia de hormigón y luces que devora sueños, era el escenario perfecto para nuestra tragedia. Vivíamos en un piso modesto en Chamberí, uno de esos edificios antiguos con balcones que miran a la Gran Vía, donde el bullicio de la ciudad parece un eco lejano de nuestras propias vidas rotas. Yo, Elena Vargas, viuda desde que mi marido se fue en un accidente de tráfico hace 10 años. Había criado a mi hija Lucía sola, con uñas y dientes, trabajando doble turno en una panadería para que ella pudiera estudiar en la universidad y soñar con un futuro que no oliera a harina quemada. Lucía era mi sol, mi redención, ojos verdes como los de su padre, risa que llenaba las grietas de mi corazón, y una inocencia que yo había perdido en las calles de Andalucía, donde crecí entre olivos y deudas. Todo empezó con Javier Ruiz, el prometido perfecto que irrumpió en nuestras vidas como un torbellino de encanto y dinero. Lo conocí en una cena familiar improvisada, cuando Lucía lo trajo a casa por primera vez. Era alto, con esa mandíbula cuadrada que grita éxito en los anuncios de coches de lujo, y un traje que costaba más que mi sueldo mensual. Mamá, es arquitecto, me dijo ella con los ojos brillantes. Trabaja en proyectos en la Costa del Sol, pero viene a Madrid por mí. Yo sonreí, fingiendo que no notaba cómo sus manos rozaban las de ella con una posesión que me erizaba la piel. Hablaba de viajes a Barcelona, de una vida en una villa con piscina infinita, y yo, tonta, creí que por fin mi niña tendría lo que yo nunca pude darle. La boda se planeó en 6 meses. Un torbellino de catálogos y lágrimas de alegría. Lucía quería algo íntimo pero elegante, en una finca en las afueras de Madrid, con jazmines y velas flotantes. Yo ahorré cada céntimo, vendiendo hasta la alianza de mi marido para pagar el vestido, blanco perla, con encaje que hacía que pareciera una princesa salida de un cuento que yo le leía de niña. Javier, generoso como un dios falso. Cubría el resto, el banquete en un restaurante de estrellas Michelin. La banda de jazz. Los fotógrafos que capturarían cada sonrisa. Pero había algo en su mirada. Un destello frío cuando hablaba de invitados selectos. No queremos plebeyos arruinando el día. Bromeaba. Y yo reía, ignorando el nudo en mi estómago. La víspera. Todo era un frenesí. Lucía, radiante en su habitación, probándose el velo por 10ª vez. Mamá, ¿crees que seré una buena esposa? Yo la abracé, oliendo a lavanda y nervios. Serás perfecta, mi amor. Él es afortunado. Javier llegó tarde esa noche, con una excusa de una reunión en el estudio. Cenamos en silencio, y noté cómo evitaba mis ojos. Al día siguiente, amanecería el gran día. Desperté antes del alba, el corazón latiendo como un tambor de guerra. El piso estaba en calma, pero algo me ahogaba, un presentimiento, como el que tuve antes de que el coche de mi marido se estrellara contra un camión en la autopista. Bajé a la cocina, preparé café negro como la bilis, y esperé a que Lucía se levantara. Las horas pasaron lentas, el sol tiñendo las cortinas de rosa. A las 8, el teléfono sonó. Era la finca, ¿dónde está el novio? Los invitados llegan. Mi sangre se heló. Llamé a Javier. Silencio. Mensajes sin respuesta. Corrí al dormitorio de Lucía, que ya se vestía con manos temblorosas. Mamá, ¿dónde está él? Dijo que vendría temprano. Lo busqué en su ático en Salamanca.
El portero me miró con lástima. Su fue anoche, señora. Con una maleta. Volví a casa como un espectro. Y allí estaba Lucía, de rodillas en el suelo, el vestido arrugado como su alma. Sollozando, me ha dejado. Mamá. Me ha dejado como a una basura. Los invitados, familia lejana, amigos del trabajo, llamaban furiosos. Javier había excluido a la mitad de la lista la noche anterior, enviando correos fríos, cambio de planes. Solo lo esencial. Y luego, nada. Desapareció, dejando un rastro de deudas en la tarjeta de Lucía y un mensaje en su móvil. Lo siento. No soy el hombre que creías. Busca felicidad en otro lado. La rabia me invadió como un incendio en un bosque seco. No era solo el dolor de mi hija, era la humillación, el robo de su futuro, la burla a todo lo que yo había sacrificado. Esa noche, mientras Lucía dormía sedada por pastillas que le recetó el médico, juré sobre la foto de mi marido: pagarás, Javier Ruiz. Te haré sentir el vacío que has cavado. No sabía cómo, pero el instinto de una madre traicionada no miente. Empecé por lo básico, llamé a un detective privado, un viejo conocido de la panadería que olía a tabaco y secretos. Encuéntralo, le dije. Y averigua por qué. Los días siguientes fueron un purgatorio. Lucía se encerró en su cuarto, negándose a comer, sus ojos hundidos como pozos sin fondo. Yo fingía fuerza, pero por las noches lloraba en el baño, maldiciendo a Dios y a los hombres. El detective llamó una semana después. Está en Málaga, en un piso franco. No está solo. Tiene una amante, una modelo de 20 años. Y dinero. Mucho dinero que no es suyo. Mi corazón se partió de nuevo. Javier no era solo un cobarde, era un ladrón. Había estado desviando fondos de su firma, estafando a socios para financiar su doble vida. La boda era su tapadera, un espectáculo para huir con todo. La semilla de la venganza germinó esa noche. No quería matarlo físicamente, eso sería demasiado fácil, demasiado limpio. Quería destruirlo desde dentro, como él había hecho con nosotras. Planeé en silencio, comprando un portátil de segunda mano en el rastro, aprendiendo a navegar por la dark web con tutoriales robados. Contacté a un jeque freelance en un foro anónimo. Necesito pruebas. Todo. Costó mis ahorros restantes, pero valdría la pena. Mientras, cuidaba de Lucía, susurrándole mentiras piadosas: su arrepentirá, mi niña, y pagará. El primer paso fue sutil, un email anónimo a su jefe en Madrid, con extractos de transferencias bancarias que el jeque había sacado. Javier fue suspendido, su reputación mancillada como un traje sucio. Lo vi en las noticias locales: escándalo en firma arquitectónica. Sonreí por primera vez en semanas, pero el sabor era amargo. Lucía, al enterarse, me miró con ojos nuevos. ¿Lo hiciste tú, mamá? Negué, pero supe que ella lo sabía. Sea quien sea. Gracias, murmuró. Ese fue el comienzo de nuestra alianza rota, donde el amor se tiñe de oscuridad. La traición de Javier no era un rayo en cielo claro, era una tormenta que yo había ignorado por años, cegada por la felicidad de mi hija. Mientras el jeque desenterraba sus secretos cuentas offshore en las Islas Caimán, amantes en Barcelona y Sevilla, deudas de juego que lo ahogaban, yo revivía mi propio pasado, ese pozo de resentimientos que había sellado con la muerte de mi marido. Antonio, mi amor eterno, no había muerto en un accidente inocente. Lo mataron, un choque provocado por un socio comercial que lo envidió. Un hombre llamado Ramiro que ahora dirigía la misma panadería donde yo trabajaba. Javier, sin saberlo, había despertado al demonio que dormía en mí. Recordaba esa noche en Córdoba, donde crecí entre patios floridos y fiestas de feria que ocultaban miserias.
Antonio y yo nos casamos jóvenes, soñando con una panadería propia. Ramiro, su mejor amigo, nos traicionó, falsificó documentos. Nos dejó en la ruina. Y luego el accidente, frenos manipulados en la carretera a Sevilla. Yo lo supe por un testigo anónimo. Pero la policía archivó el caso, falta de pruebas. Juré venganza entonces. Pero la llegada de Lucía me ató las manos. Ahora, con Javier, el ciclo se repetía. No más, me dije, mirando el espejo agrietado de mi baño. Esta vez, la justicia será mía. El detective me dio una dirección en Málaga, un ático en el Pedregalejo, con vistas al mar que Javier alquilaba con dinero robado. Viajé sola en autobús, el traqueteo de las ruedas como un pulso acelerado. Lucía se quedó con una vecina, fingiendo que iba a visitar a mi hermana en Toledo. Llegué al atardecer, el sol tiñendo el Mediterráneo de sangre. Lo vi desde una cafetería cercana, Javier, bronceado y despreocupado, besando a esa chica, llamémosla Carla, rubia y hueca como una muñeca de porcelana. Reí con amargura, era tan predecible, tan vacío. No lo confronté aún. En cambio, seguí el rastro del jeque. Descubrí que Javier no era solo un estafador, había herido a más mujeres. Una ex en Valencia, abandonada con un embarazo no deseado, una viuda en Granada cuya herencia se evaporó en sus proyectos. Cada historia era un clavo en mi ataúd de furia. Llamé a una de ellas, una tal Marta, desde un teléfono público. Él me destruyó, sollozó ella. Únete a mí, le dije. Lo haremos pagar juntas. Así nació mi sombras de traicionadas, unidas por el hilo invisible del dolor. De vuelta en Madrid, el conflicto familiar estalló. Mi cuñada, Carmen, no ayudar. Pero sus palabras eran veneno. Lucía es débil. Elena. Deberías haberla protegido mejor. La eché, gritando, tú no sabes nada de perderlo todo. Lucía oyó. Y por primera vez, discutimos. Mamá, esto te está cambiando. Deja que la policía lo busque. Yo la miré. Mi niña convertida en juez. La policía protege a los ricos como él. Yo te protegeré a ti. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Pero vi el fuego en sus ojos, el mismo que ardía en mí. El plan se concretó esa semana. El jeque accedió a su email, mensajes a su amante sobre escapar a México con el botín. Transferencias de 200.000 euros. Robados a inversores inocentes. Envié copias a la Guardia Civil, anónimamente. Pero no paré ahí. Contacté a los socios estafados, uno por uno, con pruebas irrefutables. Ruiz es el topo. Les dije desde cabinas sucias. El pánico se extendió como un virus. Javier fue declarado prófugo. Pero el twist vino de lo inesperado, una llamada de Ramiro, mi antiguo verdugo. Elena, he oído de tu problema. Javier trabajaba para mí en la sombra. Si me ayudas a silenciarlo, te doy lo que mereces por Antonio. Mi mundo se tambaleó. Javier, peón de Ramiro, el mismo hombre que mató a mi marido ahora manipulaba al que destruyó a mi hija. La venganza se ramificaba. Un árbol venenoso con raíces en mi pasado. Acepté, no por dinero, sino por justicia doble. Dime qué hacer, respondí. Mi voz un susurro de acero. Ramiro me dio el cebo, un encuentro en Sevilla, fingiendo ser una inversora interesada. Javier mordió el anzuelo, desesperado por fondos. Viajé de nuevo, esta vez con un grabador oculto en mi bolso. Lo encontré en un bar de Triana, el flamenco de fondo como un lamento profético. Señora Vargas, dijo, palideciendo al reconocerme. Elena, por favor, escúchame. Intentó su encanto. Lágrimas falsas, fue un error. Lucía merecía más. Lo grabé todo, confesiones de fraude, deudas,
El abandono planeado para empezar de cero. Regresé con oro en las manos. Entregué la cinta a Ramiro. Pero copias fueron a la prensa, escándalo, prometido fugitivo confiesa en audio. Javier se convirtió en paria, su rostro en todos los telediarios. Su amante huyendo como rata. Lucía vio las noticias. Y por un momento, sonrió, su acabó. Mamá. Pero yo sabía que no. Ramiro llamó de nuevo, ahora, tu turno. Mata la historia. O mato a tu hija. El pánico me cegó. ¿Cómo? Ramiro tenía tentáculos en la policía. En los bancos. La TUH símbolo 1 EADN se volvió perenoye, revisaba las cerraduras 3 veces. Dormía con un cuchillo bajo la almohada. Lucía notó, mamá, estás asustada. La abracé. Mintiendo, solo de fantasmas. Pero los fantasmas eran reales. Y el clímax se acercaba como un tren sin frenos. La alianza con Ramiro fue mi primer error. Un pacto con el diablo que te quema las alas antes de volar. Él me prometió cierre por Antonio, documentos falsos del accidente. Un nombre en la lista de sospechosos. A cambio, yo debía enterrar las pruebas contra Javier. Hacer que pareciera un montaje. ¿Eres lista, Elena? Ronroneo por teléfono. Su voz como graba en mi garganta. Pero si fallas, Lucía pagará. El miedo me paralizó, mi hija. Ya frágil como cristal roto. No sobreviviría otra puñalada. Intenté obedecer. Borré archivos del portátil. Llamé al jeque para retractarse, pero él, astuto, exigió más dinero y desapareció en la red. La prensa no paraba, la novia abandonada habla, era un monstruo. Lucía dio una entrevista anónima. Su voz quebrada en la radio me robó el alma. Orgullosa, pero aterrada. La vi florecer en su dolor, uniéndose a un grupo de apoyo para mujeres traicionadas. Allí conoció a Diego, un terapeuta amable con ojos de sabio, que la hacía reír de nuevo. Yo lo aprobé cualquiera que la sanara. Pero el conflicto social rugía, vecinos chismosos. Pobre Lucía. ¡Qué vergüenza! Y yo defendiendo su honor con puños verbales en el mercado. Javier, acorralado, me contactó. Un mensaje en mi móvil viejo, Elena. Nos vemos. Solo para hablar. Por Lucía. Dudé. El corazón un tambor de guerra. Acepté. En un parque en retiro al atardecer, donde los osis lloran secretos. Llegó demacrado. Barba de 3 días. Ojos hundidos como los de un animal herido. Lo siento, balbuceó, arrodillándose en la grava. Era presión. Deudas. Ramiro me obligó. Mi mundo giró. ¿Ramiro? ¿El Ramiro de la panadería? Él asintió. Lágrimas reales por primera vez me metió en esto hace años. Estafas pequeñas, luego grandes. La boda era mi salida, pero él amenazó con todo. La revelación me golpeó como un mazazo. Javier no era el villano principal, era un peón, como yo lo había sido con Antonio. La TUH símbolo 1 EADN se dividió, mitad por él, mitad por el titiritero. Ayúdame a joderlo, suplicó. Por Lucía. Lo abofeteé, el eco resonando en el parque vacío. Tú la destruiste, pero Ramiro. Él pagará primero. Forjamos una tregua frágil. Javier entregaría pruebas contra su jefe cuentas, correos, y yo lo protegería de la cárcel, redimiéndolo ante Lucía. Dime la verdad, exigí. Él confesó, el abandono fue orquestado por Ramiro para desviar sospechas. La amante una distracción. Te odio, le dije, pero el odio no resuelve nada. Aún. De vuelta, el hogar era un campo minado. Lucía olía mi secreto, hueles a traición. Mamá. Discutimos en la cocina, platos volando como metralla. Déjalo ir, estás cavando tu tumba, ella gritó. Y yo rompí, por ti lo hago, por lo que te quitó. Lágrimas nos unieron en un abrazo sangriento.
Pero la grieta creció. Diego, el terapeuta, se convirtió en mediador, sesiones familiares donde desenterramos heridas. El perdón no es debilidad, decía él. Pero yo veía hipocresía en sus ojos, más tarde sabría por qué. El plan contra Ramiro avanzaba. Javier filtró documentos a un periodista amigo, corrupción en panaderías andaluzas, Ramiro López, el rey de la sombra. El escándalo estalló, redadas en Córdoba. Su imperio tambaleando. Ramiro llamó furioso, perra traidora, te mataré. Colgué, temblando, pero empoderada. La sociedad se volvió contra él, huelgas en sus locals, boicots. Yo, anónima, saboreaba la justicia. Pero el twist llegó en una noche de tormenta. Lucía entró en mi habitación. Pálida, mamá. Javier me escribió. Quiere volver. Mi estómago se revolvió. ¿Y tú? Ella dudó, lo odio. Pero lo amo aún. El conflicto interno me destrozó, destruirlo todo por mi venganza. O dejarla sanar. Decidí confrontarlo. Nos reunimos en un motel cutre en las afueras. Javier suplicando, déjame redimirme. Lo grabé de nuevo. Pero esta vez, algo en su voz auténtico, roto me conmovió. Ve con ella, le dije. Pero si la lastimas, te mato yo misma. Al amanecer, lo llevé a casa. Lucía lo vio, y el caos estalló, abrazos, gritos, perdón forzado. Yo observaba, un fantasma en mi propia vida, sabiendo que Ramiro aún acechaba. Esa semana, la policía allanó su mansión. Lo arrestaron por fraude y homicidio involuntario, pruebas que Javier había plantado. Celebramos con cava barato, pero mi alegría era hueca. Diego me tomó aparte, Elena, hay algo que debes saber. Su confesión Melo era hijo de Ramiro, infiltrado para salvar a su padre. Te usé, por familia. La traición triple me dejó sin aliento. ¿Todo un montaje? No, el odio era real. Pero ahora, el clímax se cernía, matar al hijo. ¿O al padre? Diego, el salvador falso, se arrodilló ante mí en el salón. La lluvia azotando las ventanas como dedos acusadores. Lo siento, Elena. Ramiro es mi sangre. Pero tú eres inocente. Inocente. La palabra me quemó como ácido. ¿Inocente? Mira lo que has hecho, Lucía. Oyendo todo, se derrumbó, otro mentiroso. ¿Por qué todos nos traicionan? Javier, testigo mudo, intentó intervenir. Pero lo empujé, fuera, tú empezaste esto. El piso se convirtió en un circo de almas heridas, acusaciones volando, muebles volcados, el eco de portazos como disparos. Huí a la calle. Madrid nocturna, un laberinto de neón y sombras. Caminé horas, el frío calando mis huesos, reviviendo cada decisión, el pacto con Ramiro, la tregua con Javier, la confianza en Diego. Cada una, un eslabón en la cadena que me ataba al abismo. Me detuve en un puente sobre el Manzanares, el agua negra susurrando tentaciones. Salta, parecía decir. Acaba el dolor. Pero el rostro de Lucía me ancló. No, la venganza no moriría conmigo. Regresé al alba, exhausta. Lucía dormía, Javier vigilante como un perro arrepentido. Solo conté todo, murmuró. Ella te perdona. A medias. Hablamos en susurros, su plan para testificar contra Ramiro, redimiéndose ante la ley. Pero Diego, él tiene influencia. Podría voltear el caso. El conflicto legal se enredaba, abogados de Ramiro alegando montaje, pintándome como la loca vengativa. La prensa me cazaba, madre furiosa orquesta escándalo. Mi trabajo en la panadería se evaporó, el dueño, amigo de Ramiro, me despidió con una sonrisa sádica, vuelve a tu agujero, bruja. El dinero escaseaba, las deudas apilándose como lápidas. Vendí el piso,
mudándonos a un apartamento minúsculo en Usera, barrio de inmigrantes y olvidos. Lucía, rota pero resiliente, volvió a la universidad, pero sus ojos estaban vacíos. Mamá, ¿valió la pena? La pregunta me perseguía en sueños. Donde Antonio me reprochaba, la destruiste por mí. La H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN se filtraba. Un veneno lento, momentos de debilidad donde abrazaba a Javier, perdonándolo en silencio, solo para odiarme después. Ramiro, desde la cárcel provisional, orquestaba su contraataque. Sobornó testigos. Filtró fotos mías de joven con Antonio, riendo en la feria, torciéndolas en un escándalo, viuda vengativa, justicia o locura, la sociedad. Esa hidra de juicios. Me escupió amigas que colgaban el teléfono, familia que me tachaba de paranoica. Solo Javier y Lucía quedaban. Un triángulo inestable donde el amor y el rencor bailaban tango. El clímax se gestó en una visita a la prisión de Soto del Real. Fui sola, autorizada como víctima. Ramiro, tras el cristal. Envejecido pero fiero, Elena. Siempre fuiste una mosca en mi sopa. Antonio era débil. Tú, una carga. Lo miré. El odio puro, mataste a mi marido. Destruiste a mi hija a través de él. Río. Cascado, pruebas. Querida. Sin ellas, soy inocente. Pero tenía el grabador de Javier, escondido en mi bolsillo. Lo activé disimuladamente, su confesión detallada. Frenos cortados. Deudas falsificadas. Esto acaba contigo, susurré. Al salir, el twist me golpeó, un coche negro me siguió. Aceleré, el pánico cegándome, hasta chocar contra un poste en la M40. Desperté en el hospital. Lucía a mi lado, sollozando, mamá, no me dejes. Fracturas, conmoción, pero viva. Javier confesó, Diego lo envió. Ramiro escapó, sobornos altos. El padre libre, el hijo suelto. Mi venganza, un castillo de naipes derrumbado. Desde la cama, planeé el contraataque final, no más sombras. Llamé a un fiscal amigo de la Universidad de Lucía, entregando todo. Acúsalo de todo, dije. Incluso si me arrastra. La reacción en cadena fue feroz, redadas masivas. Diego arrestado por complicidad. Lucía, al saberlo, me miró con horror, lo amaba. Mamá. A Diego, no solo a Javier. Doble traición. Su corazón hecho trizas. Yo, postrada, absorbí su pH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenweber, tú lo trajiste, tu venganza nos maldijo, gritó, huyendo al pasillo. Y yo, sola, sentí el peso, mis decisiones, irreversibles, habían envenenado todo. El hospital olía a desinfectante y derrotas, un limbo donde el tiempo se estira como chicle. Lucía no volvió. Mensajes fríos, necesito espacio. Javier, leal en su redención, cuidaba de mí, sopas tibias. Lecturas de periódicos donde Ramiro era el villano del mes. Lo atraparemos, prometía, pero sus ojos decían duda. Yo, con yesos como grilletes, trazaba el mapa final, la venganza no era un golpe, era una sinfonía de caídas. Descargué al fiscal el audio. Transferencias. Testigos de la red de traicionadas. Construye el caso. Le supliqué por teléfono. Voz ronca. Él, un hombre de principios llamado Álvaro, asintió, justicia. Elena. No venganza. Pero yo sabía la diferencia era semántica. Mientras, Diego visitó la habitación. Esposado. Escoltado. Perdóname, suplicó. Ojos de cachorro apaleado. Ramiro me lavó el cerebro. Lo escupí, sal de mi vista. Judas salió, pero dejó una semilla, él planea huir a Portugal. Deténlo. Por Lucía. El alta fue un parto doloroso, cojeando a casa. El apartamento un mausoleo de recuerdos.
Javier se instaló, cocinando paellas que sabían a culpa. Lucía llamó. Dijo una noche. Quiere verte. Pero... con él. Con Diego, mi furia resucitó, después de todo. No, con Javier. El perdón de mi hija. Un bálsamo que yo no merecía. Los reuní en un café en la Latina. El sol filtrándose como promesas falsas. Lucía, delgada pero luminosa, tomó mi mano. Mamá, te perdono. Pero por favor. Javier juró, seré el hombre que mereces. Dudé. Pero el amor maternal es ciego. Ramiro, el fantasma, se movía. El fiscal alertó, frontera vigilada. Pero él tenía pasaportes falsos. Organicé la trampa, Javier lo citó en un almacén abandonado en Vallecas, fingiendo deserción. Dame el dinero. Y me voy. Mintió. Yo, escondida en las sombras, con un teléfono conectado a la policía. La noche del encuentro. Tormenta de verano. Relámpagos iluminando el óxido. Ramiro llegó solo, pistola en la cintura. Trae a la puta de tu suegra. Javier palideció, pero aguantó. Aquí estoy. El clímax estalló como pólvora. Ramiro disparó al aire, gritando, todo por una panadería. Antonio era un idiota. Javier Lotecal. Forcejeo en el suelo mojado. Yo salí, cojeando, gritando, ¿es el fin? Ramiro me apuntó. Dedo en el gatillo, muere. Viuda. El disparo resonó, pero no mío. Javier lo desvió, la bala rozando su hombro. Sirenas aullaron. La policía irrumpió, derribándolo. Ramiro, esposado, me miró con odio puro. Te arrepentirás. En el caos, el twist final, Lucía, que había seguido a Javier en secreto, entró corriendo, mamá. Pero no sola, Diego detrás. Libre por fianza. Pistola en mano. Por mi padre. Rugió, apuntándome. El tiempo se congeló, Javier herido. Ramiro riendo. Lucía gritando. Disparó, pero ella se interpuso, la bala alojándose en su abdomen. No, mi alarido rompió la noche. Diego huyó, pero la policía lo cazó en la salida. Lucía en mis brazos, sangre caliente, ojos vidriosos. Te quiero, mamá. Para. Ya. Murió allí, en el almacén fétido. Su último aliento un reproche. El mundo se apagó, mi venganza, coronada con la pérdida absoluta. Javier sollozó. Ramiro cayó. Y yo, vacía, dejé que me llevaran. La reacción en cadena fue un tsunami. Ramiro y Diego, condenados a perpetua por intento de homicidio y conspiración. Javier, héroe herido, libre pero marcado. Yo, absuelta, pero muerta por dentro. El funeral de Lucía, bajo lluvia andaluza en Córdoba, fue un cortejo de fantasmas, examantes, traicionadas, todos murmurando justicia. Pero la justicia sabe a cenizas. Los meses post Lucía fueron un túnel sin luz, donde el tiempo se mide en cicatrices. Madrid me expulsó, vendí todo, mudándome a un pueblo en Extremadura, olivos retorcidos como mis recuerdos. Javier me siguió, no por amor, sino por deuda por ella. Elena, déjame ayudarte. Lo toleré, su presencia un recordatorio punzante. Trabajé en una granja, manos en la tierra, buscando redención en lo simple. Pero la TUH símbolo 1 ADN persistía, un cáncer que no remite. El juicio fue un circo mediático. Ramiro, desdentado y quebrado, confesando todo el asesinato de Antonio, las estafas, el plan contra Javier. Elena me destruyó. Lloriqueó. Pero el jurado vio la verdad, un monstruo enjaulado. Diego, su sombra, se derrumbó. Quería salvarlo, no matarla. Condenados, sus ecos se desvanecieron en prisiones remotas. Yo testifiqué, voz firme, por mi hija, por mi marido. Justicia, no venganza. Pero en el espejo del baño del tribunal,
Vi la mentira, era todo venganza. Y su precio. Mi alma. Twists residuales salpicaron una carta de Carla, la amante de Javier, confesando su rol pagada por Ramiro para seducirlo. Lo siento, garabateaba. La quemé, perdonando en silencio. Lucía me visitó en sueños, vive, mamá. No por mí, por ti. Sus palabras me impulsaron a escribir un diario que se convirtió en libro. Sombras de traición. Anónimo al principio. Bestseller después. Mujeres me escribían, me salvaste. Ironía cruel, yo, la destructora. Javier y yo. Un dúo improbable. Reconstruimos. Él diseñó una fundación para víctimas de fraude, en nombre de Lucía. Yo dirigí talleres de resiliencia, contando mi historia sin filtros, el odio que ciega. Las decisiones irreversibles. La venganza te come viva, advertía. Y ellas asentían, ojos húmedos. Pero en noches solitarias, tocaba la cicatriz de Lucía un colgante con su inicial, y el dolor rugía. El final no es cierre, es aceptación. Un año después, en la feria de mi pueblo, bailé un sevillana torpe con Javier. Risas forzadas pero reales. Ella estaría orgullosa, dijo. Asentí. Lágrimas camufladas en sudor. Ramiro murió en prisión. Infarto, Diego. Suicida. Noticias frías, pero catárticas. Yo, Elena Vargas, sobreviviente. Camino por senderos de tierra roja. El viento susurrando perdón. La boda soñada se evaporó, pero en su lugar, forjé una verdad irrompible, el amor verdadero no se traiciona, se redime en el fuego. Y si el destino pregunta por mi legado, diré, enseñé que la traición paga, pero el perdón libera. Aunque, en el fondo, sé que miento. La venganza me encadenó, pero también me liberó. Y en ese equilibrio precario, vivo.